Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Edisaun ohin ne'e ita sei dada lia kona-ba modalidade desportivu kriket iha Timor-Leste, no oinsá mak ita bele hatene kona-ba vizaun, misaun federasaun, no mós polítika i apoiu governu, inklui infraestrutura no rekursu umanu, diplomasia no relasaun internasionál, dezafiu no krítika i futuru no esperansa. Iha ona ha'u-nia sorin, marka ona prezensa, Sekretária Jerál ba Federasaun Kriket Timor-Leste, Señora ou Mana Mariana Dias Ximenes. Bom dia e bem-vindo. Bom dia, obrigada barak. Mana di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigada. Ya. Asin, ita-nia perguntas ba dahuluk ninian, ha'u hakarak husu de'it, karik mana bele esplika uitoan kona-ba ezisténsia desportu kriket ne'e rasik iha Timor-Leste, tanba ita hatene katak desportu, modalidade desportivu ida-ne'e, ladún, ita-nia komunidade ladún hatene, ne'ebé ladún famozu. Karik bele esplika uitoan, faz favor. Di'ak, obrigada ba konvite, Timor Post. Eziste ne'e iha 2013, iha 2013, mai husi ita-nia ema estranjeiru lori mai, ya, depois de afilia ba iha Konfederasaun Desportu Timor-Leste, no mós Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, iha 2016. Entaun, husi iha ne'ebá mai, ninian be loloos ne'e, ha'u mós ladún hatene jogus ida-ne'e, maibé señór Muhammad Taib Javed, sidadaun Pakistan, momentu iha ne'ebá haree poténsia ba iha ita-nia juventude, ba iha área desportu ne'e ne'e maka'as tebes. Entaun, nia iha inisiativa para kria jogus kriket ida-ne'e, tanba iha jogus kriket ida-ne'e famozu mós iha mundu segundu. Entaun nia hakarak para iha Timor-Leste eziste kriket ne'e ba ita-nia joven sira. Entaun nia iha hanoin ida katak ha'u hakarak be, hanorin ita-nia joven sira-ne'e, nune'e sira bele kompete mós iha nivel internasionál ba iha rai Timor-Leste nian. Entaun iha ne'ebá tanba señór ne'e ha'u-nia kaben, entaun ha'u apoiu duni, tanba nia ideia ne'e di'ak. Tanba ba joven sira di'ak liután, tanba la'ós, tanba ita nasaun ida, la'ós de'it ita hakarak de'it desportu ou modalidade mak ida ou rua de'it, maibé modalidade ne'ebé ke eziste iha mundu, ita mós tenke ser partisipa. Entaun komesa iha ne'ebá, ami bá rejistu iha notariadu, iha afilia ba iha konfederasaun, no mós ba iha ita-nia governu. Saida mak be motiva ita iha momentu ne'ebá hodi harii modalidade kriket ida-ne'e, no ho objetivu saida, inklui mós ho nia vizaun, misaun, mak saida? Iha ne'ebá ha'u apoiu, ha'u hakarak ha'u-nia maluk, ha'u-nia joven sira bele mós, ita mós bele, katak Timor-Leste nasaun independénsia ida, ne'e iha la'ós iha área polítika de'it ou ekonomia de'it, maibé iha desportu mós, ha'u sente ha'u-nia joven bele. Tanba ha'u mai husi eis-atleta, ha'u hakarak juventude sira Timor-Leste bele lori ita-nia nasaun ba iha mundu internasionál liuhusi área desportu. Vizaun ba iha Federasaun Kriket nian, hakarak harii fair play, igualdade, no mós ba iha domin, dame nia laran wainhira jogu iha doméstik ami sempre halo, ami hakarak amizade. Ida-ne'e mak importante. Entaun, misaun ida ba iha Federasaun Kriket nian, hakarak lori duni Timor i dada bandeira Timor-Leste iha nasaun seluk katak ami juventude Timor-Leste mós bele. Maske cricket ne'e iha ASEAN foin, maibé Federasaun Cricket hatudu duni, ami afilia iha tinan kotuk, iha dia 20 de julho 2025, no konsege sai runner-up iha tri series entre Indonézia, Myanmar, mós Timor-Leste. Sin, ita-boot haree katak cricket hanesan be prioridade nasionál, ka hanesan desportu alternativa? Loloos ne'e la'ós desportu alternativa. Ida-ne'e mós sai prioridade, maibé tanba dehan orsamentu, tanba iha ita-nia rain seidauk, desportu seidauk sai prioridade nasionál, entaun seidauk, maibé ida-ne'e prioridade, tanba erói foun ne'e agora sira joven sira. Liuhusi saida? La'ós liuhusi baku malu, maibé liuhusi área desportu. Ne'e mak hodi federasaun sira iha atu nune'e kria kondisaun ida di'ak, atu nune'e ita-nia joven sira-ne'e inklina an iha laran, nune'e labele iha krime, labele iha konflitu. Entaun sira, kuandu sira komesa treinu ona iha área desportu oin, la'ós iha cricket de'it, maibé iha área desportu oin, ita harii kondisaun di'ak, automatikamente krime tun. Tanba sira, oh, ha'u kuandu bá iha jogu sira-ne'e, ha'u lori ha'u-nia rai doben Timor-Leste iha nivel internasionál, entaun sira mós orgullu. Erói foun ne'e maka liuhusi área ida-ne'e sira-ne'e. Ko'alia kona-ba tuir kompetisaun, tanba ohin mós iha vizaun ida mós mensiona kona-ba igualdade mós, loos ka lae. Daudaun ne'e iha atleta na'in hira, atleta cricket, i feto hira, mane hira? Depois imi, ita-boot sira konsege partisipa ona iha eventu iha ne'ebé, no tuir kompetisaun dala hira, karik mós husi kompetisaun hirak ne'ebé ita-boot sira tuir ona, ita hetan vitória ruma ka oinsá? Di'ak, agora daudaun atleta iha ne'ebé ke iha Federasaun Cricket kuaze 500 e tal. Entaun iha Aileu, iha Ermera, iha Dili, iha Viqueque ami foin mak aproxima, iha Baucau, iha eskola Dili laran, kuaze ami aproxima hotu. Entaun ida-ne'e, feto ho mane hanesan ba iha ami-nia Federasaun Cricket tenke ser balansu. Entaun ida-ne'e ne'e la'ós de'it dehan ba iha jogus mane nian, maibé alin feto sira mós bele. Entaun ida-ne'e ami halo beibeik nune'e bele iha balansu entre feto ho mane. Ami foin lalais iha tinan kotuk ba iha primeira vez Timor-Leste wainhira tama, tanba prosesu mai sai nu'udar membru ba iha internasionál, federasaun internasionál, ke lori tempu, ami foin konsege iha dia 20 de julho 2025, tinan kotuk, no mós primeira vez debut ba iha Federasaun Cricket nia atleta ba iha Tri Series iha Bali. Ne'e maka Bali Bash Internasionál, entaun husi Myanmar, Indonézia, no mós Timor-Leste. Iha ne'ebá, ita-nia atleta, maske tama ita iha enfrenta buat barak, maibé sira konsege sai segundu lugar. Segundu lugar. Sin, sin, segundu lugar. Parabéns. Obrigada. Primeira vez sira sai segundu lugar ba iha torneiu ida-ne'e iha Bali, Indonézia. Entaun be tuir kompetisaun dala Dala ida, tanba dala ida. Ami sai tinan kotuk, tinan 2024, ami mós bá, maibé ida-ne'e seidauk sai membru ba iha Federasaun Internasionál Cricket nian. Wainhira ami sai ona membru, wainhira debut primeiru, mak iha foin lalais tinan kotuk, iha fulan Setembru, ami konsege sai runner up. Runner up. Oke, ohin mós mensiona kona-ba ita-boot sira hahú introdús ka hahú promove desportu cricket ida-ne'e ne'e hahú iha eskola sira. Bainhira ita-boot sira halo promosaun ka halo introdusaun kona-ba modalidade desportivu cricket ida-ne'e, oinsá husi parte eskola nia reasaun ba mestre sira, inklui ba estudante sira? Reasaun sira-nia hanesan sira kontente loos. Tanba ami Federasaun Cricket, ami oferese ekipamentus, ne'e kompletu ba sira, no mós protesaun ami, nian, sin, protesaun atu halo treinamentu, no mós ami prontu para sira-nia hanesan iha karik iha profesór, profesora desportu, sira mós ami fó halo treinamentu báziku, nune'e sira bele aprende. Hanesan ami halo iha tinan kotuk, Women Cricket League, ami halo entre eskola-eskola, konsege, eskola finantil ami fó ema ba fó treinu, maibé sira mak konsege sai kampiaun iha momentu ne'ebá. Oh, furak, sin, furak. Sin. Ne'e, entaun, ida-ne'e kan ita haree, ita-nia joven sira antusias. Maibé, ita mak tenke ser iha kria kondisaun ne'ebé di'ak para sira bele hasai sira-nia talenta ne'ebé ke iha. Oke. Agora ita mai ba polítika no apoiu governu. Oinsá relasaun federasaun ho governu iha parte apoiu no polítika desportu ninian? Bem, apoiu sira sempre governu tanba ami iha parseria ba iha konfederasaun, entaun parseria mós tenke ser iha governu. Iha nasaun ida, federasaun harii, nia governu tenke ser fó apoiu. La'ós orsamentu de'it, maibé infraestrutura, no mós apoiu morál sira seluk. Entaun presiza, maske uitoan, maibé governu agora daudaun sei iha faze ida ne'ebé ke harii infraestrutura ba federasaun seluk. Hanesan foin lalais, sira prioridade ba iha modalidade lima, maibé ha'u sente katak se governu tau matan hotu ba modalidade tanba iha Timor-Leste modalidade totál inklui cricket iha 31 modalidade. 31 modalidade desportiva. Sin. Ida-ne'e oinsá para governu, ita-nia governu tenke ser kria kondisaun, infraestrutura, la'ós ba modalidade ida rua de'it, maibé tenke ser ba modalidade hotu-hotu. Nune'e modalidade ne'e bele dada ita-nia joven sira. Joven sira barak, sira ke balun eskola, balun eskola hotu, sira la iha. Entaun saida mak ita tenke ser kria, ita kria kondisaun, infraestrutura, atu nune'e ita-nia joven sira-ne'e bele inklina an iha área sira-ne'e. Se ita hakarak husik de'it sira, entaun dala ruma sira halo krime, halo buat sira seluk, maibé kuandu sira iha talentu, mai iha modalidade sira-ne'e, automatikamente krime ne'e tun. Automatikamente sira lakohi, wainhira sira treinu ona fila, kole, deskansa. Iya, tanba ita konsentrasi iha ona atividade ne'ebé, iha ona atividade. Sira lo. Se la iha atividade, automatikamente sira bá la'o tun sa'e, kalan tenke ser hadeer, buat sira-ne'e. Entaun, oinsá governu kria kondisaun ba iha modalidade sira-ne'e, ba iha kada federasaun sira-ne'e, no mós infraestrutura. Karik mós be, konforme ita-boot sira-ninia servisu hamutuk ho parte governu, karik mós iha planu atu integra modalidade kriket ida-ne'e ba iha edukasaun? Hakarak tebes, ida-ne'e ami mós iha planu, federasaun iha planu, nune'e bele hato'o ba iha Ministériu Edukasaun, atu nune'e la'ós de'it iha kriket, maibé área desportu ba iha eskola-eskola sira-ne'e. Ami ba iha eskola báziku, SD sira-ne'e, sira antusias tebes. Tanba labarik sira la'ós dehan ba, sira-ne'e mak halimar ona bola to'os. Ami sei bá halo, hanesan kria halimar ida, nune'e sira bele, oh, aprende ona, oh, halimar ida-ne'e, hanesan ida-ne'e. Mai fali sira iha ona vizaun ida katak se ha'u halimar ida-ne'e, ha'u bá iha ne'e. Motiva ona sira desde ki'ik. Nune'e parte governu, parte relevante, Ministériu Edukasaun, atu nune'e bele kria be matéria desportu iha ona eskola-eskola sira-ne'e. Nune'e sira la'ós de'it mak bá sura hela de'it, sura hela de'it, maibé ba sira-nia matéria desportu, ezersísiu ne'e importante mós. Ita labele dehan, oh, ita haree fila fali ba nasaun seluk, maibé ita nasaun ida, oinsá para ita kria mentál ba ita-nia oan sira, alin sira, liuhusi área desportu ne'e mós di'ak ida ba sira. Loos, ida mós be, sá, tanba ita hatene katak durante ne'e, mezmu ke iha matéria desportu, maibé dala barak liu ita teoria de'it. Mas kuandu ita kompara tempu Indonézia, kuandu dehan matéria desportu, olahraga, pelajaran olahraga. Por ezemplu, kuandu ne'e oras rua nia laran. Oras rua, oras ida ba teoria, oras ida tuirmai ne'e tenke prátika ona. Será que ida-ne'e mós tenke be presiza? Sin, ne'e presiza, sin. Inklui mós ba modalidade kriket ne'e rasik. Sin, presiza tebes. Tanba modalidade kriket, iha, kuandu iha eskola, la'ós sira halimar de'it, maibé sira mós sura ho. Kuandu ó tuda bola hanesan ne'e, ó-nia runs ne'e hira, ó-nia be poin ne'e hira mak ó tenke ser manán, ó-nia tim ne'e ida. Tanba iha kriket laran, 11 orang, 11 pessoas, maibé, entaun hanesan ho be futeból. Lae, futeból, iha tim ne'e hanesan, maibé diferensa futeból ne'e, ó halimar iha kampu laran, ó bele troka, substitui. Maibé kriket la bele troka, wainhira game ne'e, to'o jogu ne'e remata. Match ida ne'e hotu mak foin ó be, dia seguinte bele. Mas karik be atleta ida ne'e nia cedera ruma nia. Lae, ne'e bele be halo la to'o, pemain ne'e la to'o, jogadór la to'o, maibé nia labele, diminui tiha, nia labele. Labele aumenta jogadór. Sin. Ou ida krítiku de'it demais, ne'e bele. Ita halo karta, ita halo ne'e, ne'e ba sira wasit sira ne'e, ita razaun ne'ebé ke forte. Médiku sira tenke ser forte, mak foin ó bele troka. So, substitui, wainhira jogus ne'e hotu. Sin. Kona-ba kriket ida-ne'e, tanba bainhira ha'u ko'alia kona-ba kriket, i ha'u rona kona-ba kriket, i ha'u haree iha televizaun ka, iha YouTube ka. Ha'u-nia hanoin ne'e halai liu ba iha kuandu Indonézia karik, será kasti, bola kasti ne'e ne'e. Será que ida-ne'e hanesan kriket ne'e hanesan ho kasti ne'e beisebol ou Lae, diferente. Kuandu kasti ho ninia bola la, diferente loos. Oh, bola la Helmet ne'e, ita tau helm ho body protector, ne'e hanesan. Maibé kasti ninia bola ne'e ne'e ladún to'os ida. Kriket to'os. No ladún boot, eh? Ladún boot. Kriket boot. Kriket boot no hanesan fatuk. Depois ninia batting ne'e mós hanesan. Agora iha kasti ninia ai ne'e ladún boot. Iha kriket nia todan ne'e iha. Entaun, depois kasti nia halai fó volta. Kriket lae, nia entre wicket, ou stump sira, orsida ai tolu ita tau ba ne'e, 22 foot, ne'e ita halai ba mai de'it. Ne'ebé nia la hanesan ida. Depois oinsá ho ninia prosesu treinamentu ne'e, treinamentu tanba ita hatene katak ne'e baku bola ne'e, ne'e mós tenke maka'as. Nia tenke ser fíziku, iha fíziku mós, iha gym, iha baku roda, iha halai. Nia kriket ne'e inklui modalidade hotu-hotu. Nia tenke ser fíziku di'ak, nune'e nia baku ne'e ne'e bele liu poin ne'ebé ke tim ida, ita-nia tim lawan iha, ita bele halo liu. Se ita ne'e ne'e, hanesan ezemplu foin lalais sira bá. Tanba iha ne'e ladún treinu, tanba fasilitas, ami-nia kampu la iha. Entaun labarik sira, jogadór sira ladún treinu. Entaun bá iha ne'ebá, konsege sira halo duni maibé la baku hanesan ema seluk. Tanba fíziku ladún. Entaun importante hasa'e ita-nia fíziku ho mentál atu nune'e prepara mak ida-ne'e nune'e bele sira kompete. Agora, kona-ba baku bola, baku bola ne'e nia tenke be, nia dook ne'e tenke ho distánsia hira? Ne'e depende, se nia baku bola liu tiha kampu ne'e, ne'e sura 6 point, 6 runs. Oh, ne'ebé 6 runs ne'e nia boot mak ne'e ona? Sin, nia boot mak ne'e ona, la liu ida-ne'e. Kuandu nia iha de'it boundary, bolu iha kriket ne'e, iha boundary, iha kampu nia ninin-ninin sira-ne'e, 4 runs. Oh, 4 runs. Ne'e, kuandu ninia tim lawan ne'e la simu, entaun ne'e 4 runs. 4 runs. Maibé kuandu iha ne'e nia halai, sira rua kolega ne'e halai bá mai, ne'e dala ida de'it, entaun sura 1 run, halai dala ida de'it. Dala ida de'it. Sin. Oh, ya. Oke. Iha ka lae, durante ne'e bainhira ita-boot sira halo treinu, no iha atleta balun ne'ebé hetan kanek, ou naksala, ou monu. Kuandu iha treinu laran, lae. Maibé kuandu sira halimar, depois de treinu, sira halimar, profesór sira kona. Hamriik mak bola sira tuda, mai kona mós iha sira-nia treinadór. Mas iha atletas seidauk. Ba treinadór sira sin kona tanba sira hamriik kala ko'alia ho saida sériu liu, entaun sira-nia jogadór tuda kona sira iha. Ai, ne'e moras. Ah, moras. Kanek, la'ós moras. Kanek, ne'e. Sin, kanek. Tanba, sin, agora, bola ne'e ninia be, mais ou menos ninia todan? Pezu ne'e, todan ne'e, gram nia atu 500, 500 atu 1 kilo, maibé lae, 500, 548 gram. 48 500 gram, ya. Ne'e todan, no? Todan, setengah kilo ne'e. Fíziku hanesan ha'u ne'e karik la. Bele, bele. Sira ki'ikoan, ki'ikoan ne'e. Husi SD, ami agora fó treinu sira SD oan sira-ne'e, mai SMP. Ita ko'alia kona-ba nafatin ida-ne'e, maibé será que bola ne'e iha ninia ukuran-ukuran? Sin. Ba labarik, ba labarik, ba sin, joven, ba ema ne'ebé loos, profisionál. Loos, loos. Iha duni? Iha, iha duni. Oh. Kuandu sira ida profisionál ne'e mak ida bola fatuk ne'e, bola to'os ne'e. Ne'e, entaun sira tenke ser uza sasán kompletu, helmet, pad sira-ne'e kompletu, nune'e sira baku. Maibé ba alin ki'ikoan sira-ne'e, hanesan bola kaste. Oh, bola kaste. Ne'ebé bola borraxa sira-ne'e, sira halai ba mai ida-ne'e sira-ne'e. Deskulpa, ohin ha'u atu, ha'u la lori, mas tempu seluk ha'u sei fó hatudu duni. Oke, loos duni, ya. Sin, ba atleta profisionál, dehan bola ne'e, bola hanesan fatuk. Sin. Sira bele? Bele, ita-nia bele. Ita-nia labarik sira tuda mós bele, ne'e sira husi munisípiu. Ne'e ho be sira-nia pezu ne'e, tenke hira mak bele be. La iha batasan. Naran katak sira fíziku di'ak, naran katak sira iha vontade atu ne'e, bele de'it. Ami-nia atleta sira-ne'e kuaze mai husi munisípiu Aileu, Ermera, sira Oekusi. Dili laran iha? Dili laran iha, mas sira ida munisípiu di'ak liu fali. Oh. Iya. Oh, karik tanba munisípiu ne'e kan ema be halimar karik. Be sara to'os. Ami-nia jogadór di'ak ida ne'ebé tuda kapás, nia joga iha Indonézia, ema hotu ne'e, husi Aileu. Oh, husi Aileu. Husi Aileu. Wow, Aileu modo metan. Kita pokok mana. Sin, ne'e, ya, sira jogu ne'e, labarik sira kuaze, sira semana-semana, sira joga iha Aileu. Agora, sira halo treinamentu iha ne'ebé? Sira iha Mantanén. Atleta profisionál sira-ne'e. Ami horibainhira seidauk konstrusaun iha biblioteka nian. Ami halimar duni iha biblioteka nia fatin ne'e. Maibé agora daudaun sira komesa harii ona konstrusaun. Entaun ami muda ba Pelila. Pelila ne'e? Pelila iha Likisá. Oh, iha Likisá. Tanba iha kampu laran, maka ne'e mak oinsá para ita-nia Ministériu área Juventude e Desportu atu tau matan ba modalidade sira-ne'e. Ita labele tuntut de'it, dehan katak, oh, tenke ser prestasaun, maibé la kria kondisaun. Loos. Federasaun ida iha nasaun ida, tenke ser governu nia apoiu. Apoiu la'ós dehan, oh, tenke ser fó osan. Lae, ó tenke ser apoiu ninia materiál, ninia kondisoens, ninia infraestrutura. Se ita hakarak dehan modalidade ida-ne'e mak atu aban-bainrua lori ita-nia nasaun ne'e ba iha, promove nasaun ne'e ba oin, ita tenke ser investe iha modalidade sira-ne'e. Iya. Agora ita ko'alia kona-ba infraestrutura no rekursu. Saida mak kondisaun atuál ba fasilidade kriket iha Timor-Leste? Ida-ne'e maka sei dada iis naruk tebetebes, tanba maske ho esforsu tomak, halo beibeik ona, maibé ida-ne'e mak realidade. Ami konsege bá buka rai iha Manatuto, husi Terras Propriedades, konsege fó duni ona, maibé sei prosesu iha ita-nia ministériu. Ne'ebé espera katak sira mós bele iha seriedade, sira mós iha vontade, atu nune'e bele atribui ou loloos ne'e sira mak buka. Tanba ministériu ida iha, Ministériu Desportu iha, tanba ita atu bá haree ba atleta sira-ne'e. Ou área desportu ne'e, sira-ne'e kria kondisaun. Maibé agora daudaun tanba de'it ita mós hatene ita-nia orsamentu, entaun karik ida-ne'e maka difikulta ministériu, entaun ami buka rasik. Ami buka nune'e sira bele apoiu, sira bele atribui ona fatin ne'ebé ke ami hetan ona, no mós Teras fó ona, atu nune'e ami bele harii halo ona infraestrutura etapa por etapa. Tanba atu harii kampu ida, ita presiza orsamentu ne'ebé ke boot. Entaun ita la'ós fila liman de'it, buat sira-ne'e mosu. Ita presiza investimentu. Entaun ita bá tempu mós, ita tenke ser tane liman tun sa'e, atu nune'e ema bele ajuda. Pois, kria ida-ne'e la'ós dehan ha'u indivíduu maka atu uza, lae. Ita kria para ita-nia joven sira. Ida-ne'e liuhusi área desportu ita bele ajuda ona governu. Dezenvolvimentu maka liuhusi área desportu ita iha vontade atu kria. Ne'ebé falta infraestrutura. Kampu ne'ebé ke limitadu tebetebes, entaun ami atu harii planu federasaun nian kada tinan iha atividade tanba kuandu joven sira, sira treinu ona, ó la iha kampeonatu ida harii ba sira, entre sira hasoru malu, ó la hatene sira ninia prestasaun ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun ida-ne'e presiza, maibé tanba kondisaun, mai ami esforsu nafatin, federasaun, husi parte federasaun, esforsu an nafatin atu nune'e bele engaña joven sira-nia talentu sira-ne'e. Bele dada sira, tanba sira barak hakarak. Maibé mak ne'e, dala ruma hakarak treinu, hanesan iha Viqueque, iha Suai, sira hakarak treinu, maibé ami-nia rekursu mak la to'o. Entaun, nune'e parte governu tenke ser haree ba ida-ne'e. Oinsá bele ajuda federasaun sira, atu bele iha rekursus umanus, bele fahe sira-ninia ne'e ba iha munisípiu-munisípiu. Tanba tuir dekretu-lei, ó tenke ser iha munisípiu sira-ne'e, asosiasi iha munisípiu. Ami iha asosiasi sia, maibé rekursu mak la to'o. Asosiasaun ba be kriket ne'e? Sin, ne'e iha sia, iha be eziste iha munisípiu sira-ne'e. Munisípiu sira. Kriket ne'e rasik komesa eziste iha kuaze munisípiu hotu ka? Lae, iha foin balun de'it sia. Ami iha sia, maibé mak ne'e labarik sira hakarak. Bainhira mak sira hakarak treinu, maibé ami-nia rekursus umanus la to'o. Hanesan treinadór la to'o ba iha ne'ebá atu bá. Tanba limita tebes, entaun nune'e ami bele nafatin, koko nafatin apoiu husi governu, atu nune'e bele kria, atu nune'e ami halo treinamentu ba treinadór, iha kriket, iha arbitrajen mós, atu nune'e arbitrajen. TOT? Sin, sin. Treinamentu, training for coaching, trainer. Trainer, atu nune'e sira treinadór ne'e mak ba munisípiu ona. La'ós ó tenke ser iha estrutura mak tenke ser tun diretamente, maibé tenke ser iha ona treinadór ida ne'ebé ke hatene. Tanba ami agora daudaun lori hela treinadór ida husi Indonézia, nia level 2, level 2 coach. Entaun ami mai para nia fó treinamentu. Tanba nia maka diakui oleh Federasaun Internasionál Kriket nian, atu bele fó treinu. Treinadór kriket ne'e, nia tenke be level hira to'o másimu? Level 1, level 1, 1, 2. 2. Level 1 atau level 2, ne'e? Level 2. Kuandu atleta atu ba jogus ne'e, tenke ser iha treinadór ne'ebé ke mínimu level 1. Lori sira bá ne'e mínimu level 1. Level 1 ne'e mak the best? Lae, level 2. Oh, level 2 mak the best. Ya, level 2. Depois hanesan ohin mana mensiona, train to trainer. Ida-ne'e, ne'e, tanba kursu sira-ne'e, ne'e ema fasilita. Training of trainer, Iya, ne'e, iya. Iya, iya. Oke. Mas depois oinsá ho be atleta sira-ne'e? Sira bainhira kuandu atu ba tuir kompetisaun karik, será que sira-ne'e hela iha ida-idak nia uma, depois mak mai treinu, depois to'o loron ita bá de'it? Ka oinsá, sira tenke konsentra iha fatin ida ka oinsá? Loloos ne'e sira konsentra iha fatin ida, maibé tanba fila fali ba ita-nia kondisaun, maibé Federasaun Kriket ho esforsu tomak husi ami-nia chairman, prezidente federasaun, dala ruma atu bá fatin ida, labarik sira-ne'e ami aluga fatin, aluga fatin ho orsamentu ke privadu. Aluga fatin, nune'e sira bele konsentra iha fatin ida. Mas ne'e aluga mós la to'o fulan, Tenke ser arranka ona. Loloos ne'e, labarik sira-ne'e iha sentru treinamentu, atu nune'e sira preparasaun ne'e másimu. Tanba iha rai seluk, ema nia sentru treinamentu iha ona. Loos. Atu nune'e sira preparasaun ne'e ba jogu sira-ne'e, ita sira labele. Tanba kuandu atleta ida hela iha ida-idak nia uma, ita la hatene. La kontrola. La kontrola saida mak sira halo iha uma. Dala ruma sira bá mete festa, dadeer mak sira fila, sigarru, ida mós mak ne'e. Sin. Mas oinsá sira-nia hahán? Ho sira, ida-ne'e mak kuandu sira atu bá ona, ami, ita la iha kontrola wainhira sira iha uma. Entaun, ami tau iha fatin ida, hahán, ami maka Entaun, haree tenke selu fali, tenke ser selu fali, sin. Mais ou menus ne'e prepara be fulan hira, tinan? Loloos ne'e tinan. Tanba, hanesan ezemplu, ita iha ASEAN. Entaun ita iha jogus nivel internasionál ne'ebé ke ASEAN halo. Hanesan SEA Games. Loos. Ne'e ke Federasaun Kriket iha ona. Paralímpiku. Paralímpiku. Ne'e Federasaun Kriket mós iha ona. Jogus kriket iha ona. Maibé hanesan tinan kotuk, ami la partisipa, tanba ita haree la iha apoiu. Loos. No mós la iha preparasaun ke másimu. Ita lori bá, atu hanesan fali la'o halimar, la'o pasiar fali. Ita lakohi hatudu para ita-nia nasaun. Ko'alia nafatin kona-ba sponsor ninia ka doadór. Iha ka lae durante ne'e doadór balun ne'ebé suporta ita, iha sponsor balun ka tantu internasionál no governu rasik, saida ne'e? Doadór sira sin, ekipamentus liuliu husi Nova Zelándia, Austrália, Inglaterra, ne'e maka mai husi Wellington Cricket Association, Australian Cricket, Wellington ne'e New Zealand nian, Nova Zelándia nian. Depois Bat for a Change, ne'e husi Inglaterra nian. Entaun, sira-ne'e mak ajuda ekipamentus, foin lalais ami simu ekipamentus ida ne'ebé ke ba tim nasionál sira. Ekipamentus nomor 1 iha mundu. Entaun ida-ne'e mak oferese husi Bat for a Change. Depois de iha ne'e kompañia balun hanesan Global Electronic, chairman nia, ami-nia prezidente, iha mós kompañia, entaun husi Jafsim Unipessoal, no mós Jarada Dentist e Farmácia. Osan sira-ne'e maka uitoan-uitoan, liuliu kompañia rua ne'ebé ke chairman iha, nia ne'e mak sempre suporta ba iha atividade kriket ninian. Ba governu rasik, ba governu rasik, ami hatama duni proposta, maibé la iha. Karik orsamentu la. La to'o, entaun espera katak sira bele, sira mós bele ona, tanba ami la'ós haree de'it ba orsamentu, maibé hakarak kria duni buat di'ak ida ba ita-nia joven sira. Ba ita-nia nasaun. Loos. Loos. Sin. Iya. Ida-ne'e, ne'ebé agora daudaun, hanesan semana ida liubá, bá husu doasaun iha Austrália. Sira konsege hetan, ami halo fundraising, kolega sira ajuda husi, Oh, halo fundraising iha ne'ebá? Sin, iha Adelaide, tanba kolega husi, ema ne'e iha talentu iha kriket ne'e hadomi tebetebes, uluk jornalista ba iha modalidade kriket, Jenny Thompson, agora daudaun nia harii, nia hale'u mundu, kuaze 78 negara nia bá ona kona-ba kriket nian. Entaun nia pájina iha Her World Cricket be Tour. Her World Jenny, Cricket Tour. Ke Cricket Tour. Entaun nia naran Jenny Thompson, depois ita-nia Feto. Feto. Nia hakarak para halo feto sira-ne'e ne'e sai di'ak liu iha jogu kriket. Nia fó oportunidade, oportunidade ba feto sira. No, kria gender balance, sin, ya. Sin, iha kriket. No mós ita-nia eis-asesora, señora Ana Joaquim Pedruco, uluk iha asesora iha Gabinete Prezidente. Gabinete Prezidente, kona-ba empowering women economic ninian, nia, depois sira husi señora Sandra, sira ema ne'ebé veterana, ne'ebé ke hakarak ajuda. Loos. Entaun sira-ne'e mak iha grupu ida atu ajuda kriket ne'e ba oin. Sira mak halo fundraising ne'e iha Adelaide. Ema hotu kontente, wainhira ita aprezenta, oh, afinál kriket iha ona Timor-Leste. Loos, ya, ya. Oke. Ohin mós dehan be hetan apoiu fasilidade ekipamentu husi be Inglaterra nian, kompañia Inglaterra nian. Ekipamentu saida-saida karik? Ida-ne'e mak ohin ha'u dehan ekipamentus ne'e ne'e ba tim nasionál, tanba tim nasionál presiza helmet. Helmet. Ninia luvas. Luvas. Ninia be pad ne'e ne'e, taka ne'e, kompletu. Entaun, iha ne'ebá, ita-nia, ha'u la haluha tiha, ita-nia embaixadór Timor-Leste iha Inglaterra, señór JP Rangel, nia mós ajuda hodi haruka sasán ne'e mai iha Timor-Leste, no mós ita-nia konsuladu onoráriu iha Scotland, señór Roy Trivedy, sira-ne'e maka ajuda ekipamentus ne'ebé ke ajuda husi Battle for Change, hodi haruka mai Timor-Leste. Ne'ebé ke ami simu ona iha fulan kotuk liubá. Oke, ita ko'alia kona-ba diplomasia no relasaun internasionál, mezmu ke ohin mensiona buat balu tiha ona, maibé ita, saida de'it. Iha relasaun ho federasaun kriket husi rai seluk hanesan Austrália, Indonézia, no International Cricket Council. Durante ne'e Timor-Leste mós be halo ona relasaun ho. Sin, tanba ami foin mak membru, hanesan ohin ha'u mensiona, ami foin mak membru iha dia 20 de julho 2025 ba iha International Cricket Council. No mós iha East Asia Pacific Cricket ninia, ne'ebé lokaliza iha Austrália. Ne'e di'ak tebetebes, no mós apoiu husi Indonézia rasik, ya, kriket, Persatuan Kriket Indonesia, ne'ebé ke apoiu tebes. Katak, oh, kriket ne'e, sira joven Timor-Leste ne'e bele halimar, maske dehan nasaun foun, maibé sira iha buat barak ne'ebé ke sira bele, talenta ne'ebé ke sira bele halimar. Ya, sin. Timor-Leste mós iha ninia be joven sira ne'ebé iha be mesak talentu de'it, loos, sin, sin, sin. Iha área oioin ne'e. Oioin, sin. Loos. Ya, depois saida mak be target husi Federasaun Kriket iha Timor-Leste ba kompetisaun rejionál ka internasionál? Ami daudaun ne'e ne'e, ranking ita iha, ami foin afilia, ami ranking iha 110. 110. Maibé tanba joga iha tri series iha Bali, ami mai iha 102. Ami konsege halo duni, 110, tun mai 100, tun mai to'o 102. Dua. Tanba foin membru, ami mak ikus liu. Ita tama, Timor-Leste tama ho Namíbia. Maibé Namíbia, ema nia fasilidade iha hela. Ema nia apoiu ne'ebé ke ba sira-nia juventude, no mós iha área desportu. Ne'e la'o hela. Iha Uganda, iha buat sira-ne'e ne'e, governu fó fatin, ema sira harii. Agora ita-nia kan seidauk, la iha ke ida-ne'e. Mas espera katak bele. Etape, loos, ida-ne'e. Entaun, ami mai iha ranking. Depois iha tuirmai, ami iha planu duni, atu nune'e prepara ita-nia joven sira ba iha jogus rejionál, no mós iha internasionál, labele lakon ho nasaun sira seluk. Tanba sira bele, tanbasá ha'u-nia joven labele. Jadi ita timoroan ne'e, ema dehan Timor ne'e ho karakter ida ke forte. Forte. Entaun sira mós bele. Maibé maka ne'e, ita tenke ser kria kondisaun ida ba sira. Preparasaun ne'e mak importante. La'ós semana oin atu ba joga, ita hili malu ba joga. Entaun ida-ne'e maka hodi kriket ne'e lakohi. Federasaun, liuliu ami iha estrutura, lakohi para ida-ne'e akontese. Balansu ne'ebé ke ami fó ba iha kada munisípiu, sira-ne'e tenke ser hetan hotu. Entaun ami halo ne'e mak agora daudaun ami iha liga hela. Semana, domingu foin lalais ne'e, sira husi Ermera, hasoru sira Dili, ami halo iha Pelila. Entaun ami halo liga ida-ne'e, nune'e bele haree ona joven sira ne'ebé mak di'ak, ami hili, nune'e sira mak tim nasionál, husi treinadór ne'ebé ke ami iha, husi Indonézia, mai para sira-ne'e mak halo preparasaun ona. Treinadór na'in hira agora? Ida, ida de'it. Oh, na'in ida de'it? Ida de'it. Mas na'in ida depois be, ne'e ba de'it ba tim nasionál? Tim nasionál. Mas kuandu ba iha Ne'e chairman, tanba ami-nia prezidente mós iha hela be. Chairman mak hanesan? Prezidente federasaun. Oh, Entaun nia mós iha hela level 2 coach. Entaun nia mak dala ruma ba, Timoroan, timoroan. Lae, ne'e Pakistan. Nia mak harii fundadór ne'e. Entaun nia maka baibain sempre ba iha munisípiu, dala ruma nia mak ba eskola-eskola sira-ne'e. Halo koñesimentu. Tanba nia hakarak ne'e ne'e, iha eskola sira-ne'e bele halimar ona kriket. Entaun nia maske nia servisu, maibé nia importánsia liu ba iha kriket, entaun nia mak dala ruma tun ba fó treinu. Tanba nia mak haree. Sin. Mana ho maun mak haree. Sin, sin. Oke. Mas ha'u interesante uitoan. Tanba mana hanesan atleta maratona. Maibé ikus mai halai fali ba iha, harii fali Federasaun Kriket ninian ne'e, istória ne'e halo nusá karik? Loos, iya. Ida mós maka ne'e. Sin, ha'u iha uluk iha eis maratona, buat sira-ne'e. Maibé ha'u la'ós, tanba ha'u haree ba iha ita-nia joven sira la'ós halai de'it. Sira mós hakarak buat barak, buat foun ne'ebé ke sira aprende. Entaun ha'u apoiu ha'u-nia katuas-oan, nune'e bele harii Federasaun Kriket ne'e, jogus kriket ne'e, para oportunidade mós tanba Timor seidauk iha be seidauk iha. Federasaun Kriket ne'e. Sin, entaun apoiu ha'u-nia kaben atu nune'e bele, tanba nia iha hakarak ida katak ho laran, katak ha'u-nia joven sira-ne'e mós bele. Tanba nia haree timoroan ne'e bele hela, nusá maka labele kria ida-ne'e, entaun ida-ne'e mak ha'u hakarak apoiu duni nia, maibé la lakon ho oportunidade mak seidauk iha. Seidauk iha, tanba, sin. Desportu kriket seidauk eziste, entaun sira atu esplora sira-nia talentu ne'e liuhusi saida. Liuhusi saida. Entaun ida-ne'e maka ha'u hakarak tanba ita-nia joven antusias. Sira de vez em quando sira hanesan alin, la'ós, sira jogus hotu, mai iha uma, sira ita ko'alia ho, hanesan fó edukasaun uitoan, maibé sira mós komprende. Oh, mana ho tips, tips ne'ebé di'ak, sin. Hanesan atleta profisionál, atleta profisionál, kriket. Fó hanoin sira. Entaun prezidente nia hanesan atleta kriket? Nia kriket, nia uluk atleta kriket duni. Oh, iha Pakistan, iha ne'ebá. Pakistan, sin, ema Pakistan. Sin, sin. Di'ak ne'e ne'e. Oke, dezafiu no krítika. Tanba ita hatene katak ita-nia povu, ita-nia sidadaun Timor seidauk iha koñesimentu ne'ebé di'ak kle'an kona-ba kriket ne'e rasik. Oinsá federasaun halo kampaña atu populariza desportu ida-ne'e rasik iha Timor ne'e? Tanba ohin mós mana mensiona katak iha munisípiu balun komesa be eziste ona. Sin, ita-nia populasaun hakarak, maibé maka ne'e dezafiu maka sei nafatin iha treinadór, sé maka atu ba ida-ne'e. Ami orsamentu ida be iha ne'ebé ke sai husi ami-nia chairman, ha'u rasik, ne'e la to'o ba iha ne'ebá. Entaun ami halo konsentra de'it mak iha munisípiu hira oan de'it, tolu, haat ne'e de'it. Temporáriu. Pilotu ida. Ba oin automatikamente tenke ser iha. Entaun ami-nia hakarak hotu-hotu, munisípiu hotu-hotu, iha Timor nia hakarak hotu. Depois krítika, krítika ne'e la'ós dehan aat mai iha federasaun, mas krítika ne'e mak di'ak liu. Nune'e ita bele hadi'a. Katak ema krítika ne'e ita labele hanoin ba negativu de'it. Pozitivu ita tenke ser foti. Krítika ne'e hanesan motivasaun ida, atu nune'e ita bele hadi'a naksalak ida iha ne'ebé, ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami halo daudaun. Krítika di'ak liu. Labele alerjia ho krítika. Krítika. Maibé krítika ida ne'ebé konstrutivu. Konstrutivu, ne'e atu ita bele foti, lia bele krítika ida ne'ebé atu saida, lae, ignora tiha de'it. Haluha tiha de'it. Mas dala ruma ita mós tenke ser hanoin nia negativu ne'e ne'e, karik nia halo reflesaun. Halo reflesaun ba ita-nia an. Loos. Ida-ne'e di'ak liu. Duké ita haluha depois hanesan seolah-olah ha'u ita mak di'ak hotu. Di'ak hotu. Loos. Ida-ne'e iha federasaun kriket la eziste. Ami hakarak krítika. Nune'e ita bele hadi'a buat naksalak sira-ne'e. Entaun be sira loloos ne'e pergunta sira-ne'e atu husu tan be mana responde tan loloos ne'e, oinsá mak bele be responde ba krítika hirak ne'ebé iha ne'e, ne'e. Sin, loos, krítika ida-ne'e mak, ne'e motiva tebes. Ha'u ema ida ke gosta ema krítika tanba ha'u-nia sala ne'e, ema seluk mak be, ema seluk mak haree. Ha'u la'ós perfeitu. Entaun ema seluk ho dehan ida-ne'e la di'ak, ha'u agradese. Maibé kritika ida ne'ebé tenke be akompaña ho ninia Ninia solusaun. Solusaun ida, nia fó be feedback pozitivu ida, oh, ida-ne'e la di'ak. Di'ak mak hanesan Mas dala ruma ita rekomenda hanesan, hanesan. Mas dala ruma ita-nia la iha solusaun. Kritika de'it maibé la fó solusaun. Entaun kritika ne'e la di'ak ida, no, loos la, mas ita la nunka mais fó solusaun. Sin. Solusaun di'ak. Mas ne'e simu hotu de'it, ida ne'ebé maka ne'e, simu hotu de'it atu nune'e ita mak hadi'a. Hadi'a ita-nia estrutura, hadi'a ita-nia an atu nune'e bele aprezenta katak husi krítika sira-ne'e ha'u bele halo ona. Loos. Buat di'ak ba nasaun ida-ne'e. Agora, ita-boot sira eziste husi kedan 2013, maibé atu transfere fali hanesan federasaun ne'e husi 16. 2016. 16. Husi tempu ne'ebé iha atleta profisionál daudaun, atleta profisionál, atleta nasionál daudaun ne'e hira? Tanba husi 500 e tal ne'ebé iha. Tanba ita tenke ser hili, entaun feto 20, mane 20. Sira ne'ebé, mas la taka dalan ba sira seluk. Rezerva nafatin. Rezerva iha. Nafatin iha. Kompetisaun nafatin ita kria, atu nune'e sira bele, sira-nia kapasidade ne'e to'o iha ne'ebé. Ita mós tenke ser monitoriza nafatin, atu nune'e hatene, oh, karik ida-ne'e ladún di'ak, ita bele ida-ne'ebá mai fila fali para hodi. Ko'alia kona-ba kompetisaun, entaun iha be federasaun laran mós tenke be halo kompetisaun ida, kompetisaun internál. Internál, sin, doméstika. Hodi bele haree ita-nia atleta sira-ne'e ninia be progresu ne'e iha ne'ebé. Sin, sin. Ne'e mak ami fulan-fulan. Oh, ne'e fulan-fulan halo. Ami fulan-fulan halo. Nah, halo hela de'it atividade sira-ne'e, nune'e ita bele hatene ona, oh, ninia be kapasidade ne'e to'o iha ne'ebé, nia joga ne'e to'o iha ne'ebé. Entaun saida mak presiza ita halo mudansa ba iha nia, saida mak ita be presiza hasa'e tan para nia bele sai di'ak liután. Sin, ida-ne'e. Oke. Saida mak ita-boot haree hanesan futuru kriket iha Timor-Leste, iha tinan 5, husi tinan 5 to'o tinan 10 mai? Karik ami hetan kampu. La'ós federasaun, la'ós ba modalidade kriket de'it. Tanba kriket atu harii, la'ós ba kriket nian de'it, kampu kriket nian de'it, maibé tanba ita iha ne'e iha ona hoki, iha rugby, iha ne'e ne'e, sira mós bele joga. Entaun bele uza hotu. Bele uza hotu. Entaun modalidade kriket ita haree, bele haree iha Google, iha nasaun Fiji sira-ne'e, sira income ne'e, pendapatan nasionál, la'ós mai husi de'it iha be hanesan naturál sira, sira iha bee, sira iha mós gás. Entaun la'ós mai husi de'it ida-ne'e, maibé husi modalidade jogus ne'ebé, desportu ne'ebé harii, iha mós kriket. Loos. Income ne'e boot. Entaun, wainhira iha ona kampu, ita bele halo ona rejionál. Torneiu rejionál ida, ema husi nasaun seluk bele mai. Loos. Entaun liuhusi ida-ne'e, ita-nia área turizmu mós la'o, ita-nia ekonomia mós ita fó ona benefísiu ba iha área munisípiu ne'ebé ke ita halo jogus ba. Ita mós ajuda ona governu, tanba taxa tama hela mai. Vistu sira selu hela. Tanba kriket kuandu nasaun ida mak mai, ne'e 25 tenke ser mak mai. Entaun se iha nasaun haat ka, ou Ásia Pasífiku de'it ne'e, ne'e iha 11 negara. Iha 11 nações. Entaun se 11 Timor-Leste sai membru ASEAN tiha ona. ASEAN tiha ona, depois Ásia Pasífiku mós, ami iha kriket Ásia Pasífiku. Entaun sira-ne'e mai, sira-ne'e mai, ekonomikamente, ita-nia iha pendapatan income ba nasaun ne'e iha. Iha. Sira hela la'ós loron ida rua de'it. Sira tenke ser hela semana rua. Entaun hotel sira-ne'e mós sira selu. Hahán sira-ne'e mós sira presiza. Entaun buat sira-ne'e kan ita ajuda ona governu liuhusi ida-ne'e income pendapatan negara ne'e iha. La'ós iha ne'e ne'e, entaun saida mak ita-nia governu ne'e halo, kria kondisaun. Kria kondisaun. Fila fali ba ita kria kondisaun. Kria kondisaun hanesan? Sin. Hanesan kampu. Kampu. Agora daudaun ami esforsu hela, espera katak semana ida-ne'e, semana rua sira bele ne'e atribui kampu ida-ne'e, tanba ami hakarak tebes. Ezemplu de'it, NTT ne'e, nia biasanya nia halo cup, Gubernur Cup. Ita bá, ema nia income ne'e iha, Gubernur Cup. taekwondo mós bá, atletizmu mós bá, agora daudaun sira hakarak kriket mós bá partisipa. Tanba saida mak ita labele halo? Ita iha. Maka ne'e. Halo fali Halo fali ida, para dada fali sira mak mai fila fali. La'ós ita mak bá hela de'it liu. Ami-nia planu ona, ami kuandu hetan ona, ami planu. Importante mak be kondisaun. Kondisaun. Kampu ne'e. Kampu ne'e. Rai ami husu tiha ona. Naran katak atribui ona, ami bele halo. Ami bele halo ona para ita mós bele dada fila fali, sira mai joga iha ita-nia rai. Área turizmu ita atu promove. Liuhusi ida-ne'e, modalidade sira-ne'e. Entaun ita mós promove ona, oh, Timor-Leste hanesan ida-ne'e. Ema haree, oh, ninia be naturalidade hanesan ida-ne'e. Iya, tanba be sira, área desportivu ne'e mós, além de sira mai be tuir kompetisaun, maibé sira mós aproveita ita-nia natureza sira. Natureza, ita-nia be área turístiku, turístiku sira-ne'e. Sin, ita bele ona bá, oh, i taksista sira-ne'e mós bele ona hetan income. Income, iya. Motorista sira-ne'e, tanba sira la'o bá pasiar iha ita-nia fatin-fatin turizmu sira-ne'e. Iya, kona-ba motorista, kona-ba be ita-nia hotelaria. Hotelaria, sin, mós be, saida? Lembransa, sin, sin, lokál, ya. Entaun ida-ne'e parte ida husi be sustentabilidade, maka ne'e kriket ba iha komunidade. Sin, komunidade. Entaun ita ajuda ona governu. Ajuda governu. Ajuda mós ita-nia komunidade. Ita komunidade. Liuhusi buat sira-ne'e hotu. Tanba ita labele hein de'it dehan ita-nia petróleu, ita hein tinan hira tanba ida agora daudaun menus ona. Ita labele hein de'it mai ida-ne'e. Entaun ami hakarak ne'e dezenvolve, kontribui liuhusi área desportu mak ida-ne'e. Hakarak governu kria kondisaun, ami bele konvida ema mai, halo jogus iha ne'e. Jogus iha ne'e, ita hetan tasa, buat sira-ne'e hotu, liuhusi vistu, sira selu. Liuhusi área oioin, sira bele, tanba jogus. Maibé, kona-ba vistu ne'e, ita iha nasaun lubuk ida, maibé agora be free visa. Hanesan Indonézia, sira bele free, maibé ba hotel, área seluk ne'e nafatin. Iya. Entaun liuhusi sira selu hotel, fulan-fulan hotel na'in selu tasa ba iha governu. Ó tenke ser selu tasa, halo relatóriu, fulan-fulan ó selu. Entaun liuhusi ida-ne'e mak ita income iha. Loos, loos. Tanba iha nasaun Fiji, retornu ba estadu, ba estadu ne'e iha. Entaun liuhusi buat ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, uitoan-uitoan sira-ne'e mak foin sai boot. Ita labele mengharapkan buat ida ke boot. Boot kedan, loos. Boot kedan. Maibé lakohi haree ba área ida sira hanesan ida-ne'e. Entaun espera katak ita-nia governu bele tau matan ona ba futuru desportu iha Timor-Leste. Iya. Oke, ita-nia perguntas ba ikus ninian. Karik ita iha mensajen prinsipál ne'ebé hakarak hato'o ba povu Timor-Leste kona-ba futuru kriket ne'e rasik, liuliu ba foin-sa'e sira. Di'ak, ha'u-nia maluk foin-sa'e sira, nu'udar timoroan, ita hotu orgullu sai nasaun ida, entaun mai ita kontribui ita-nia nasaun, dezenvolve ita-nia nasaun liuhusi área desportu, liuliu iha modalidade kriket. Ami prontu, ita-boot sira wainhira hakarak, ami prontu para fó treinamentu ba ita-boot sira. Liuliu alin joven sira ne'ebé hakarak iha talentu duni, bele liga ba ami, fatin ami-nia iha Bidau Tokobaru, kualkér oras, ou email, ou liuhusi ami-nia pájina Facebook, Federação Cricket de Timor-Leste, bele liga iha ne'ebá, nune'e ami bele fó treinamentu ba alin sira. Ami prontu, katak ita-boot sira hakarak duni, bele. Mensajen mós ba governu, liga ho ita-boot sira-nia be preokupasaun kona-ba kondisaun. Sin, ba governu, liuliu ba iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura. Espera katak modalidade ne'ebé ke iha eziste ona iha Timor-Leste, ita-boot sira fó apoiu, atu nune'e modalidade sira-ne'e labele lakon esperansa, tanba ita-boot sira iha, tanba de'it iha desportu sira-ne'e. Nune'e ita-boot sira husu nafatin, ita-boot sira-nia laran-luak, atu nune'e bele fó apoiu nafatin ba iha desportu, fó apoiu nafatin ba modalidade sira ne'ebé ke eziste no iha inisiativa hakarak dezenvolve rai ida-ne'e liuhusi área desportu. Obrigada. Di'ak, mana, obrigada. Obrigada. Tanba fó, ikus liu, obrigada wa'in ba iha Timor Post. Timor Post, TV Timor Post, liuliu mana Lita, no mós ekipa ne'ebé ke konvida ona Federasaun Kriket mai preenxe iha ne'e. Agradese tebes, espera katak ba futuru nafatin iha ligasaun ho Federasaun Kriket atu nune'e hatene to'o ona iha ne'ebé. Loos. Ida-ne'e, ami sei akompaña be di'ak. Update. Di'ak, informasaun di'ak. Kona-ba dezenvolvimentu kriket ne'e rasik. Di'ak, obrigada. Iya. Dala ida tan mana, obrigada, tanba ita partilla ona informasaun kona-ba modalidade desportivu kriket iha Timor-Leste. Agradese. Nian. Di'ak. Iya. Di'ak. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho bainaka, Sekretáriu Jerál ba Federasaun Kriket iha Timor-Leste, ita hatene katak kriket mós hanesan modalidade desportivu ida iha Timor-Leste, ne'ebé presiza dezenvolve, tanba ita hatene katak kriket mezmu ke hanesan modalidade ida ke durante ne'e ladún famozu, maibé neineik ba beibeik loron ida kriket mós sei halo buat di'ak ida ba nasaun Timor-Leste, i liuliu ba sira-nia atleta sira. Tanba ne'e ba joven sira ne'ebé karik iha talentu ba iha modalidade kriket ninian, labele taka an, bele mai hakbesik an, esplora imi-nia talentu, tanba mundu desportu nia la iha limitasaun, la iha limitasaun área, la iha limitasaun ba idade. Sé de'it mak hakarak esplora ninia talentu iha mundu desportu ninian, halo favór, à vontade. Tanba Timor-Leste presiza juventude sira ne'ebé iha kualidade, maturidade no matenek. Hamutuk ho ha'u, Lita Zebelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.